Taing, a charaid. Halò, halò. Tha mi an dòchas gu bheil sibh uile ann an deagh shunnd. Tha mise ann an deagh shunnd gun cheist, leis gur e Seachdain a' Mhòid a th' ann agus gu bheil sinn ann an teis-meadhan a' Ghearastain. Co-dhiù, tha mise a' dol a thilleadh chun a' Mhuilinn Chaimh, ach mus ruig mi, dè mu dheidhinn fonn no dhà air a' phìob mhòr? Tha a h-uile duine air a bhith cho trang ag ullachadh airson a' Mhòid, 's gun robh mise a' smaoineachadh gu bheil an t-àm ann airson beagan spòrs. Iomain? Chan eil mise a' dol a chluich iomain. Tha sinne a' dol a chluich lorg am bonn òir. A bheil sibh deiseil? Tha! Nise, tha ceithir buinn òir air falach anns am pìos a tha seo agus feumaidh sinne an lorg. Trì, dhà, aon. Ò, yeah. Càit a bheil e? A bheil sibh cinnteach nach eil ceithir againn mar-thà? Càit an deach e? Uill, nach e sibhse a rinn math, lorg sibh na buinn cho luath, ach gu mì-fhortanach feumaidh mi tilleadh gu na britheamhan a-nis. Math dha-rìribh, Seonaidh, chaidh Aaron beat air ceòl na pìoba. Nise, tha mise air rudeigin a chluinntinn. A bheil thusa dìreach air tòiseachadh aig Àrd-sgoil a' Phluic? Tha. A bheil sin ceart? Agus a bheil e a' còrdadh riut? Yeah, tha, tha e gu math spòrsail. Tòrr, tòrr chothroman ann. Agus tha mi cinnteach gu bheil thu ag ionnsachadh tòrr cuideachd. Och, tha, yeah. Och, tha sin sgoinneil. A bheil thu innte air cluich ionnsramaidean sam bith eile? Tha, thòisich mi an fhìdeag am-bliadhna. Tha fios agam gu bheil ceangal ann eadar a' phìob agus an fhìdeag, ach nad bheachd-sa, a bheil seòrsa de cho-fharpais ann 's dòcha eadar an dà chuid? Tha, bidh, uaireannan bidh mi a' cluich an fhìdeag beagan a bharrachd na bu chòir dhomh a bhith, agus chan eil mo mhàthair uabhasach toilichte mu dheidhinn. Chan eil ise toilichte mu dheidhinn sin? Chan eil. Ò, ò. CBBC aig a' Mhòd! Tha e dìreach mìorbhaileach na tha sibh air a bhith ris aig Mòd na bliadhna-sa, agus tha sibh uile airidh air moladh mòr, mòr, oir tha an t-uabhas obrach agus obair ullachaidh an lùib a bhith a' deisealachadh air a shon. Seall, tha an t-uabhas cho-fharpaisean ann. Fidheall, feadan, pìob mhòr, dealbh-chluich, ach tha fios againn uile gu bheil aon ionnsramaid ann a tha nas cudromaiche, nas inntinniche agus nas sònraichte na ionnsramaid sam bith eile. Dè eile ach am bogsa-ciùil! Cluichidh mi fonn no dhà dhuibh an-dràsta. Sibh deiseil? Dè? Dìreach aon fhonn. Geallaidh mi gum bi e math. Och, ceart, ceart gu leòr, ma-thà, ceart gu leòr. Och, 's dòcha nach robh. Uill, bidh barrachd againn bhon Mhòd aig an aon uair a-màireach. Ach cuimhnichibh gum faigh sibh na prògraman fhaicinn uair sam bith a thogras sibh air iPlayer a' BhBC agus air seanail YouTube BBC Alba. Tha mi a' dol a chluich port co-dhiù.